Chingshuna Asai ini memchangi machanupi masuk khop azaduba Naubana Kaya mu phazage ba As haidina kana drebo Natrani mukabla Sakti na phazai ko Mukabla na Sarga gi apsara kaido Ma ubada ikaira dongni Adubu nuibu photo kamta kapak traba Mukabla na Kaide photo no na Chingsu nok laga Akoy ang masidine Matan na maya karaga Migi mangondo da tum pamle horini Akoy iloy na tholak la dubo Mukabla na Sakpam du dabu Nuibu hanning braba Chingsu na Mingsiel da lail do Kra handa ying biyo Asi hairam laga chingsu thokre Naw bana As ay siyam yining ebo Nui wari sidi Bakoy mayam na sanari ba wari do Arun sutay Nokpe tauranga wakal na kanli Sakta duga nupi hingman ke Asam na Arun su Ayuk tugi karisu charak tabagi Chak lambandana makada kumtarakli Mukabla na Darun Sir Chaba thakpa yaraba Arun na mukabla bo Mayam dudagi Kara hena nuksiba phawkrabani Nokpe tauranga Yarida coffee mta Hai baloi tringe mukabla na As akoy da tum haira asu yabdubu Ay puraki Darun mathak lebiramo Yanida Sir ay puragi mi Asam na mukabla coffee simba changkre Arun su nokpe tauraga Mangi kada kakhatkre Somna Gopal na Prabhada Laisemigi wari bo haldoi Ite mema Nasidi na nao Wa matawdok chageba Haima Gopal kari wano Ite mema Akoy bungo Arun sibu Chahi fanayam yam sila amdaw malida Nang nahiningi do hekta hayune Ite mema na kalingay sida Ibungo sarse Mayum makay pansin bira sira hay babo Prabha nok lang hayri Mangonda bo karamana pinaya biraktoy ba Mana tawriba saptre irang sidabo Adugi sumatakta Punsay nupi amataga suloy nirakpadi laredana Kaubo kong naraktrida Adubu itay may manahibira di Swede na yarakanina Asam na nanaw na kanjaba Ibungong Gopal Nupido na kadayadagi laurudoy no ninang bo Nupido di layri Masang mataw di ying bada Akoy ibungo na Swede na paamdaw ba Ay na chena tazayi Haima Gopal nang nahiriba nupido mo kadayadagi no ne Ite mema nupido pang lap-lapti Akoy chikon mayagi kungang dudagini Hay iying bada awat pa mata yawdaba Konguntay Yumpan gani nupim chado Gopal Natay man nupim chado Kangi hinging ninga ida Kaya mo pasaragi hari sibo Ite mema Nagpa na haizabada walabani Parese Ado dine akoy pulap nung matyanasi Pani ite mema Asumna matam khara hokre Nongma Parba Arun gi kana changlai Arun so laptop ta thabak khara tawduna leirambani Parvana Ipungo ngasidi inomcha nangonda wa khara haige inomcha kaino haibiyo Nang saudi saunuko inomcha na haige doriba wase Tungi amadi nangi khalanga haige doriba wani Aduna nang yana musu tawganu Inomcha na hainingido adum haibiyo Parba phamlambadagi lepkhalaklanga hairei Napi masa yamna masak mataw phazabi mane leire Inomcha na nang Gopalga chatuna yenglure Arun pisumandido soktok laga manomcha da yengi Parvana makhamung tarakle Mahambu aina yumsigi mau aina loksan bapami nahakidama Arun do khangsaw sawgalakle Kaino inomcha na haibiri dumo Inomcha bu ngawrabo Aina maphamsida laklibase Inomcha na so khangbiriba natra Inomcha so khangi Aduda nang su chahido phanayam silaklaba Nupi macha dugi mating su nangonda yam kanarakani khale Mahak atay kana sunati Makhong soktuna layribi memchagi macha nupi duni Arun tikhatana laukhalakle Yari to ay ngakta tumilege Nega namta ay ginakta changkano ay ngakta pothage Arun gi wado tabada Parba mathwai nungai tre
Mamita mapitana hairami. Fare, ai wafamse amuk hanna nangina famda hairaroi. Adubu nang ai budi lana khanganuko inomcha chatlage. Asi hairam laga Prabha kaplaga chatkre. Arun di Prabha gi mitudagi sintharakpa pirang ubaga mane tawge khaliba thabak sing aduga khanjalubada masado maina chakpagum saure magi kada leiba pochai sing ado langkhaiba horai. Parda kari pumnamak thadat pathugaiba horakle. Mayam upai leite maramdi phana saurabaso Prabhana nan khaidi thembani. Adubu ngasidi Prabhaga saunaduna thugairakpa langkhairakpa kanamtana changdre. Arun makutto thongnaugi class ta kinna thilubana ina punga ngangli. Mukablana akaiba mingsel tarakpado khongatlaga munna yengi. Sidi ini ne Darun. Asi hairaga mukablado Prabhap chenkhatkre. Darun kaino tawrisibo ina loirese please Darun tu over. Asomna mukablana Arun bu konsilaga khami. Arun so mukabla budi nushi thugaya yangkhaibadi leple. Mukabla ningthina phamanbiri aduga Darun kaino Darun tawbirisibo Darun bu neparba kemda nusidrabo Darun na sumai tawraga neparba gi thawai nungairamgadra. Arun do khara phatharakle. Se khutom no thangatlo sumai na ngak tang leibiramuko ai kai no khara lawrukhige first aid pinaba. Asomna mukablana khachen chelanga hidak lang thapuraktuna hape. Darun akhoi da kaida Darun na sawraso phubiyo chaibiyo akhoi kaisu haijaroi adubu Darun. Mukabla mapi ina chelakle. Ahaloi sarabi neparba amani ta Gopal dadi asawbo utpiganu kana leizadraba akhoi gidi makhoi anina imani ipani. Asumna mukabla gi mapido Arun gi oi thangma makhutta tarakle. Mukabla gi mato uraga Arun mathwai nugai mandradana mukabla bo chena mathada kollaga mukabla nang Darun lankre. Aigiri nomchana pumnamakne Darun. Matam khara hokre. Prabhadi wakhaldo adum nungaita anaba haibadu oire. Arunna inomcha se saksi khara chasiba. Inomcha kaisu chaningdre. Inomcha nacha lankre. Nacha ba hoji phawba warauribra. Nacha hoji kedaujo haibano. Icha lande. Icha na taliba phangi khaliba pandamdo mai pakna kanna hono. Maduna ichagi mai pakpagi minokto inomchada uhalo. Arunso manomchagi wado taraga hena thongna oikre thamoida singkre ai soidana honagani haina. Matam kharagi tungna makhoi myam hongnaranga Arun yauna memchagi da lakle. Gopalna Ibema imabu lekhibro. Usana Pabung sinangakta phambiramo ai kakthokcherake. Gopalna Oh phare Mukablana kaino nahangidubu asiro tayo nadro. Chingshuna ngai khomta kaino milu khraga. Usana tamoi so kakhatpiro. Arundi sumani khitang laptakna phone wari sanaraga lei. Ngayaki matungna memcha thoraktuna phammi. Gopalna Iteima khara phabirabro. Memchana Hoi bungo khara phare adubune he gam chatpado madudi ngamdriba. Asumna wari sharinge lesembido cha puthoraklaga thorakle. Babung cha paise. Gopal so Arun tarasu matagum kannaire. Ichana wana ba haidana amuk loluriba. Lesembido nokphe tawranga wadi da babung. Tanjada Arun kanna wari saraga thongalomda thokre. Lesimbi Arun da haiphet yengi wakhalda so khalli. Aibu jasibu pikidro. Lesembina Babung ngakta phambiramuko
Gopal Arun lomda yenglaga hairi. Hoi Vima. Asumna ngaihaki tungda Arun changakli. Ima haksang khra nungai birama. Nungai re ibungo. Memcha imung lomda onsilaga lauri. Bemo nang butabro. Nangi sado nabung yama puthoro. Aigi oinadi yarni ma. Nasa chathak chade. Aduga ekhoisu yongnaba tawkhrage. Isi andudi kai chani tawriside. Yazare ima. Nasa khoi yongnaba tawrage. Usana Ima kaubro. Hoi ni nabungi sa. Arunna. Oh aigi oinadi yare ichal. Aikoi thengkhre. Asi hairaga Arunna wakhalna khalli. Masak sibu fazai kain. Mamit sing sibu amta yadrazalo. Gopalna. Adudi taima aikoi amu yawkhragi. Memchana. Hoi yawro. Arunna. Ima aikoi nongma lakchagi. Asi hairamlaga mayamdo chatnakhre. Asumna matamdi adungmak hauki. Arundi aswan anakaya thigatlaga tingbang baleptri. Somdana angambana matau karamna kanagi thorangdagi magi yamlaba drug adubo pharibano haina thigat baleptri. Angambana Noi hauzik phauba likula mata fang mangamdri. Jinkana Sorry boss. Adubo ekhoi kanadi thigatchari. Jinkagi wadu taraga angamba makha chiklaga sauna jinkagi mamainda khopangna thazilli. Adubai khoi kanna thigatchari kayam kuina no noina thigat kadoriba. Jinka makha chiklaga makhuto kinta silaga chaina do khangli. Noida ina hapta amagi matam piri. Kanagumbana masida noina langlangasen amata puthopa ngamdraba. Noigina thakta aina kari tawba ngamni haibado. Noi namithikni yengu. Angambado asi hairaga chatkre. Man hek chatkimaga jinka makutto phaklangi walduda kana thinjili. Kaisu leitraba maram amagidamak aigi maida mina khopakna thakraba. Aina mahakpudi lemna khak tharoi. Asamna matamdi masum hausankhi. Shopping mall da angamba machanapi prinsigi ningai matung ina mafi marol leiba lai. Prinsina ko baba Seba, Lane Hayo. Kadai paisa no. Asik yambasibu, Laiduri babo. Yara hasing aid. Ichana Harabanina, Laba Yaredana, Ipana Yada Bukaribu Yokragi. Asum the Mapamachani do, Jaminaragli. Tanjado the Arunso, Mukablanga, Orisa Sada the Lai. Mukabla, Gariduma my late home, Aituna Torakani. Asi hairaga Arundo molda da fingna changai. Tanjado da princeso khatli wangkrabe hills tuga parit paiduna prabab changai. Aruna changakpada Arunda thomjilagli. Ayoma Asumna tusili pohongolaklaga. Hey, mister. Namito kai da pange. Asumna khopangna thagi tawri. Adubo chingsuna khangaude karomdagi no yamna thuna yangna ngakthokki. Arunso mana upibe spekto kitang kudomina intharanga prinsida yengakle. Prinsidi Arungi masak matau phibam murti aduda pungau he ngawkhre. Maya kawa makai yengduna laikre. Arunna Sokro. Ha Sokti. Arun haifet no fetoram laga khongawgi pikhawdo na mahummaga chatkre. Prinsi Arunbu adumunna yenglaga machinda solakle. Wow, kaino as among tama no pati da udri. Asumna Arun amadi chingso kubena phamli maka adomda changakli. Ta kuber ngasigidi kamdokre. Ay sir, kaisu thoidokpa problem amata leisadre. Horen sandya wairamda ay adum laksirange. Fare adudi ay amu yawrukhige. Ta kuberna yana basinbiro. Ay athuba matamda takubergi mating oinaba mi thamjarage. Arun chatkibaga prinsi changlai. Mahak mapa laitana foreign leisabi amagum taba phajarambi magi saktamni. Atopa no pa kaya amadi magi setliba dress tongliba khungum tasengna ngaunai.
ꯑꯍꯣꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯁꯨꯃꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯨꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯔꯒ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯚꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯪꯕꯒ ꯇꯥꯗꯦ ꯀꯀꯥ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯨꯕꯦꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯨꯕꯦꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯨꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯔꯨꯟ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯛꯐꯝꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯕꯨ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯔꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯏꯠ ꯃꯦꯟ ꯁꯔ ꯂꯤꯠꯄ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯁꯝ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯣ ꯀꯨꯕꯦꯔ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯔꯅꯤ ꯃꯣꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯔꯨꯟ ꯁꯔ ꯑꯔꯨꯟ ꯑꯔꯨꯟ ꯑꯃ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯀꯥ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯕꯦꯔ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯕꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯔꯒꯦꯕꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯔꯨꯟꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯎꯖꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯔꯨꯟ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯐꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡꯈꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 11ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯔꯨꯟ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥ ꯑꯔꯨꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯗꯥꯔꯨꯟ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯔꯨꯟꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯥꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯅꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ 10ꯃꯛꯇꯣ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯪꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥꯅ ꯗꯥꯔꯨꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯣ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥꯅ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯇꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯍꯣꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯨꯟ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯔꯨꯟ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯥꯝꯁꯤꯔꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯃꯨꯀꯥꯕꯂꯥ ꯂꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯅ ꯊꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯇꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯃꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯃꯣꯡꯄꯥꯛ ꯃꯣꯟꯗꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯂꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕꯩ ꯋꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕꯅ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ
Ubada Mukamladi Makachituna Leva Ngamdre. Darun, Anisi, Kotaxi the Loshila Masro. Arun, Mamit Ngaksangang Lami, Adobo Wading Anglate, Mamitu Isilaga, Mangantuna Loshiloshi, Haibagi Matagum, Nomley, Adoga Amuying Lamlaga, Makoyani the Toragle, Makoy Miam Song Haki Matunda, Mayum the Laktuna, Potana Cre. Arun di Pamung the long Hiplaga, Makut Anido, Cosinaraga Lukam the Tummy, Adoga Machin the Soli. Kaishulate the Moigum Banaso, Agi Mayokta. Haying in the Mitanoi. Ay sa kanano haibado kangan batay. Asam na namit mahawkre. Mathangi namit ni. Arun do ayuk ngan na jogging jet pagi timing ni. Adong gari ama thawdo laga chekon tam na lagli. Arun na. Taamo. Taamo. Amudo mi kyaw sita na kumlay. Kanano. Yang wali ko. Salo. Hosi thabok matam na triye. Arundo amogi mi usitaba ngangduda sawning man khradana thongdo fatkaw khairagle thongdu sakaya fazana panba oidabana adum leimai dai thakre amu amadi samjai phopho hogolai adubu arunna sawna leplamba mato ubada anido lawai satkre amuna ibungo samjaina ke do ibungo arun sawna mamito sangtrit yenglaga direct hekta hairei Ngarang giduna kayarak suba. Anido haifet chingnana kumlai. Samjaina. Kari kamdo bibungo. Aigi chekon sigi che khura laga yonba ngarang giduna kayarak suba no haibani. Aha. Samjaina. Ngarang gido. Arun saukradi phathaba ngamanu panati. Mamito imungang lai makhano chiklaga. Aniduso kanarare khanduna chenki tawi adubu haising laba arunna anidubu mangaksam anido tap pharaga mako anido sujinnai sapho kanna sujinna kibana anido khangma ngamdraduna leimaida tarakli amukso managan gi furito paiduna chingkhali amuna ibungo sir aikhoi ani gi thawai tadi kanbiyo aikhoi lankhre matung manaw amu hana tawjararoi samjaina asing mani ibungo Sir, thawai dadi kan biyo ibungo sir. Arun wakhang ngayag tawi karigumba lemna tanthokrabadi nongma soidana aigi ithakta lan horakkiba yai aduna ikhongda yurak pating khangdi tarai langthokkiba chumdi amuk yurak oi hainingai leite aduna chaina amamamdi asumna khalai anidugi makhut nama anido leithetuna thudi chaina khang mangamdre amu amadi samjai Arunna aduk na pukchel pikpa nakhoidi aigi nakta ngasidagi leibe yaroi chalo noina chatning mafamda samjaina sir adudati haibigano chatlo dana asi hairaga amuk magang samdo laktani inkhre asumna thadokrabatung Arun ngihak chair amada phamduna lei wakhalda khanduna aibu chekonsi kanana busenan sige ngihak khalabatung phone do satok laga switch on tawi aduga Gopal the phone torakli Gopal ingangang the phone do paikhalai hello ta Gopal angang sing hawna khrabo Gopal pakhat nairi hawna ri ibungo sir adubu ibungo sir bo hoji kadaida ta Gopal pakhat pigano ai chekon dalai angang khaiga lakpi hoi ibungo sir Gopal na Chingsu mukabla nui butabra nei nui sardo chekon da leiri haine mukabla na ta Gopal kai haibano kai da haibano Gopal na chekon da haibani ne asuk nganna chalo loi saloro chana batausi breakfast ti Gopal nok laga nang da noi sargi khambi basidi ko purasi Asum na makhoi so chekon da lakli mukabla na hek yaubaga Darun kidore kisu tawdina ta Gopal ai chekon sibo matik chana sena bangam gadaba mapuksel sengba mi khara pami mukabla di adum khangle Arun na ngangak liba wado Gopal na ibungo sir
Amu hoi samjai hoi haiba loidringe Arun na hairei moina tanthokre Gopal pungangangna Arun da yengi adubu maram gadi amatta hangdre Arun gi moong duda mukabla na Darun moido amta phuodrabo Gopal na mukabla Arun na makut ama matudi pikre mukabla na as Darun ay yahogdaba chakreda Arun do yamna kuidavi nokfet matik ama tawi aduga hairei Ta Gopal midu ay ngasi magpami ay bubab ama mukabla na nangharori matagom amuga samjai ga do ma huran bu oirami ngarang ahing da su chek ta ta ni hurala lion kre Darun ibani mit sino horabani Gopal na ha makhoi makna bo asumna wari saringe pungsu thengladuna thabak suba mi su loina laknare mukabla na Darun breakfast purakpani Darun gi se chathok na batoro asumna Arun su no phe toranga acha thaktu lowi phamlaga cha bhaukre Gopal na adagi nupi macha sibu asumna wakhalda khallaga lei munni yenglaga Laisim bisu Gopal amadi mukabla makhoi mayam ubada mamai mami loini yesenkhre somdana laibak thiba haigadra asuk wana hotna jariba mamai mamit masam manado phatraba ngawba malang mamana tattana taibung pumbabu sumatla sanu matagum hek haidokli Gopal amadi mukabla mayamna chingnana cheptha yengbado uranga laisim bido chek to hapkatlaga illaga chatkre adubu laibak thiba haiduni tung on yengduna illaga lakpana chuthek ama yorakpada karomdagino khangaudre Arun na makut masado magi skaptuna taithok non tharaga lakpaduda hodre laisemine lakliba bricks carrying roller duna thomjilli Arun su udabanina non tharaga lakpago oire khongphom lo chahodabana longna makut ani do namduna tusilli ayo Arun saubana mapalai khidre makha chikna mamito laukthok chairagi matagum phu hogalai Laisembi mamai mamit haidoktuna yamna pakhatna Ima sokpro ai uza udre soikre sa asumna Arun gi makhong makhutto paiduna koileng leiraga yengi Laisembi gi matawdo Arun du mayada hing changba phawba khangre haiduni Laisembi da mamit laukthok yenglaga lei kanana bu ngauroi haibage Laisembi na su yenglubada Arun gi oiramliba matawdo ikaina phu hogoli aduga hafet mamai do phiduna khomlaga laithoktuna lei ikai nungsiya nei Arun wakhalda khalai aduga kadar hori hagot ke tawi ngamdaba sajin nei kuina khoida zabi nuja amata thengnaraktraba hawdong lamboiba gumba pakhangari bado ngasidi matat horakli ayo as Laisembi Arun gi matawda ngamdraboi ninglaga masagando pairaga hogatpi Arun as khongse thanga chatpa ngamdre kayam kana thongkhrabano asi hairaga onthoktu haife nogli Laisemina babung Gopal kausira Arun yam ngakna mana karamna Gopal bo khanglamliba khali yarni da kaurano huran Laisembi da yingse adubo uzaning mamai thongdudi phiduna khomjinkhibana mapung fana uzaba phangdre maduda hawdong lamboibada atopani ngai ama toksilei ayo nare nangi phiduna khongsemte pirakira Arun gi matongda Laisembi nokfe tawranga hairei akhoi sir sini aidina hanga yam sathi ma khaluranga yam pangdaba nupa oirami Arun thamoida nokli maithongda sugatlaso nangbu ai ukhrabo uzakrena Laisemina samlaga lakpado mayamna uri Gopal de asokpaga loina ukhidre bor kaina ani mangakta kundo paring siduna phizi ani kisinaraga ningol oibina mapam lamdam thadok lamdai gi thorak pamikupta oina ukhiduna harauna nokli